Nuestros vidas marcan un pulso en donde encontramos que nada tiene sentido, y donde nos quieren destruir, pisotear, golpear y dejar. En donde buscamos respuestas y soluciones, tan solo encontramos dudas y vacíos en nuestras almas y nuestras vidas. Nos contemos nuestra frustración en tan solo un golpe y un silencio. Consideramos oportunidades nuestras vidas en un baile, en donde sentimos que podemos y no lo hacemos, donde buscamos desnudar nuestros cuerpos vacíos y nuestras almas llenas de vida, donde nos sentimos vulnerables y buscamos soluciones y respuestas en los vacíos de nuestras almas, en nuestras vidas y en nuestros corazones. Es el estado en el que sentimos que todo está perdido, en el que intentamos cambiar las cosas y solo encontramos golpe tras golpe, en el que buscamos explicaciones para lograr cambiar nuestras vidas. ¿Qué es la derrota sin victorias o las victorias sin derrotas? Buscamos explicaciones para nuestra cruel realidad, a lo que llamamos vida.